RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 10 pan 17 ciang. Tua khit ciangin a nungzuite ama kiangah va pai uh a, bang hangin thugentehna zangin amaute thuhilh na hi hiam, ci-in a dong uh hi. Amah in amaute kiangah, note tungah vantung gam thuthukte theih theih nading hong kipia hi. Ahi hangin amaute tungah kipia lo hi. Bang hang hiam cihleh a neite kipiak beh ding a, a hau ding uh hi. A nei lote tung panin a neihsate nangawn kilaksak ding hi. Amaute in en napi-in mu lo uh a, ngai napi-in za lo uh a, zong tel thei lo uh ahih manin, amaute tungah gentehna zangin thu a gen ka hi hi. Kamsangpa Isaiah genkholhna amaute tungah a tangtung hi. Tua a genna ah, note in ngaingai napi-in na tel thei ngei kei ding uh hi. En en napi-in na mu tel thei kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh hih mite mit in khua mu in, a bil in khua za a, a lungsim uh in theitelin kei lamah hong kihei le uh, keimah in amaute natna pel loin damsak kha ding ka hih manin, amaute a lungsim uh kicing loin, a bilte uh ngong a, a mitte uh a si uh ahi hi, a ci hi. Ahi hangin note mit in khua mu in, na bil un khua za ahih manin thupha a ngah na hi uh hi. A man takpi kong gen in ah, kamsang tampite le midikte in note muhte a muh nop uh hangin mu lo uh a, note zakte a zak nop uh hangin za lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 13, a neu 10 pan 17 ciang ahi hi. Hih sungah i lungngaih khop ding ka tel Lai Siangtho mun in, ahi zongin note mit in mu in, na bil un za ahih manin a hampha mahmah na hi uh hi, cih Topa Jesu kammal le amaute in en en napi-in mu thei lo uh a, ngaingai napi-in za thei lo, tel thei lo uh hi. Ahih manin thungentehna zangin thu a gen ka hi hi, cih Topa Jesu i kammalte i nuntakna dingin ngaihsun ciat ni. Leitungah mi hampha i cih kuate ahi hiam? Tuni Lai Siangtho sungah note mit in mu in, na bil un za ahih manin a hampha mahmah na hi uh hi. I mit in bang mu ahi hiam? I bil in bang za a eite hampha i hi hiam? Leitung thu le late muhna hang hi loin, leitung thuthang thu hoih lote i bil tawh zakna hangin a hampha kihi lo a, Pasian i vangliatna le Pasian thu a kigente i zakna, i bil le i mit in thupha ngah a, eite zong a hampha mihingte i suak hi. Topa Jesu i vangliatna mu a, Topa Jesu i gupkhiatna thu a za pen mi hampha penpente i hihna a kilang ahi hi. Topa Jesu i vangliatna a mute pen a leitung nuntak zia uh hong kikhel hi, hong kilamdang hi. Leitung lungsim pan kha lam hong thupisak zaw uh hi. A leitung pumpi, a pilna, a siamnate, a hun a naite Pasian a ding hong zang ngam uh hi. a nuntakna uh pen Pasian a ahi hi cih hong thei khit ciangun midangte tungah zong Pasian hong itna bangin hong it thei uh hi. Topa Jesu i gupkhiatna thu a zate ahih leh leitungah bangbang a thuak zongin lungnopna le khamuanna tawh om den uh hi. Kong it thuzui nu le pate, eite in Pasian thu tulai bang hileh online tung pan Pasian thu kigen ziahziah hi. I ngai hiam? En napi in i mu kei hiam? Ngai napi in i za kei kha hiam? Tulai mi tampite in ah en napi in a mu lo kitam a, ngai napi in a za lo kitam hi. Pasian thu tawh kisai-ah eite kithadah a, Lai Siangtho in ah nei napi in ah, Lai Siangtho mu napi in ah sim nuam lo. Pasian thu a kigente, online tung pan a kigente zong thei napi in ah ngai nuam nawn lo mi tampi om hi. Ahih leh bang hang tua dan lungsimte kinei ahi hiam? Bang hang hiam cih leh ei leitung mite in ah i kha langsang in ah leitung thu in hong zawh hang ahi hi. Leitung a thupiangte khempeuh kithei hi. Gal le sa piangna thute khawng, leitung a thu hoih lo buaina thute khawng ciangin ah kikan hi. Ahi zongin ah i kha nuntak nading kha an vakna ahi Pasian thu le late eite in i ngai nuam nawn kei hi. Pasian i hong piak hih i mit amah i muh kik nading ahi hi. Hong siampa i muh nading ahi hi. I bil ama i thute i ngai nadinga Pasian pan hong pia ahi hi. Pasian in hong pia ahi hi. I kam mi gensiat nading hi lo, kamsia lawh nading hi lo, mi ko nading hi lo a, i kam le i lei Pasian i phat nading hi zaw hi. I khut i khehte in ah gamtat hoih lohnate gamtatna ding hi loin Pasian a dingin ah nasep nading i khut le i khehte ahi hi. I pumpi mahmah zong eite in Pasian i ap kik ngam ding, i nuntakna Pasian hong pia ahi mah bangin ei a hi lo ahi hi. Hong piapa i deihna tawh kituak a i pumpi i zak ding kisam hi. Thuzui nu le pa, u le naute, hih i pumpi Pasian hong piak i nuntakna le i pumpi pen ei koidan i zang hiam cihna tungtawnin ah minam hampha i hih le i hih loh kikhen thei ahi hi. Kolosian a lian 3 a neu 25na sungah a man loin a gamtate in ahih leh a gamtatna bangun thuak ding uh hi. Pasian in kuamah deidan loin amau gamtatna bang ciatin thu a khen ahi hi. Korin masa a lian 6 a neu 19 pan 20na sungah zong na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo nei uh hiam? Note pumpi nomau in neisa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthang nading zang un, ci-in ah na gen hi. I kamte, i mitte, i bilte, i pumpi Pasian minthang nading i zang hiam? I lei Pasian minthang nading i zang hiam? Tulai online tungah i kam pen thuman le thuman lo kithei lo, thei lopi in ah mite kikona in ah kizang hi. Tua hi lo zaw in ah Pasian thu tangko nading, itna kipumkhatnate a khang semsem nading a zang ding i hih ding Pasian deih hi. Pasian a ding, Pasian minthang nading i zak ding Pasian tuni Lai Siangtho sungah tha hong pia hi. Bang hangin ah i pumpite eite in Pasian a ding zang lo i hi hiam? Bang hang hiam cih leh mu napi in ah, en napi in ah a mu lo, ngai napi in ah a za lo i hih man ahi hi. Tuni a kipanin ah i nuntaknate ngaihsun ciatin minam hampha i hihnate phawkin, i hamphatna tawh kituakin thupha hong pia, hong gumpa hong sihna le mawhna pan hong tangkhia Pasian i deihna tawh kituakin i pumpite a zangzote i suahzawh nading khat ciat tungah Topa Pasian in eite thupha hong pia ta hen. Bang nong ngai tong dam nong leh, siansin thu nau bang sang ing. Sian tong dam ka kung tung hong tun ciang, paupal zung bang dawn nuam ing. Mel mun lo tong dam ka sa, upna picing hong suaksa. Mel mu tong dam ka sansa, siansin thu lung lai ang yo, maw zong e. Seino gual mai mitsuan in, tongdam nem hong luan zel aw. Seino gual kil bangin hong khanna, na panzal tawh hong len aw. Mel mun lo tongdam ka sa, upna picing hong suaksa. Mel mu tongdam ka sansa, siansin thu lung lai ang yo, maw zong e. Kawngthei kamsangte hong khang, sim lei in man nei nawn lo. Sianmang aw, na thuman lam hilh dingin, na Kha Siangtho hong sawl aw. Mel mun lo tongdam ka sa, upna picing hong suaksa. Mel mu tongdam ka sansa, siansin thu lung lai ang yo, maw zong e. Mel mun lo tongdam ka sa, upna picing hong suaksa. Mel mu tongdam ka sansa, siansin thu lung lai ang yo, maw zong e. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah i kikup dingin na nu le na pa zahtak in cih thulu bulphuh in ah tawmkha kikum dih ni. Paikhiatna a lian 20 a neu 12na ah Topa Pasian in nang hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu na pa zahtak in, na ci hi. Innkuan i cih pen nu le pa tung pan hong kipanin i nuntakna zungpi pen i nute le i pate ahi hi. Mihing nuntakna i picin theih nading, i lawhcin theih nadingin nu le pa tungah kinga hi. Innkuan sung i lawhcin theih nading, i daupai theih nading pen nu le pa hang zong hi hi. Nu hoih pa hoih i suah theih nadingin zi ding pasal ding pen a nu a pa, a beh a phung, a innkuan nuntak khuasak zia a kipan i kitel sinsen ding thupi hi. Tua teng kitel lopi a kiteng nupate pen thu nengno khat hangin innkuan sung buaina, kinopmawhna cihte om thei tawntung hi. Tua ahih manin innkuan nuam i suah theih nadingin thu tampi om ding lakah thu li kikum dih ni. A khatna ah nu le pate mawhna. Nupa cih pen pum khat sa khat hi a, a zi a pasal a gensiasiate pen amah le amah a kigensia ahi hi. Kilemlohna sungah Kha Siangtho kilem lohna sungah Kha Siangtho teng thei lo ahih manin thupha ngah lo ding cihna hi pah hi. Innkuan sung i lawhcin theih lohna pen nu le pa hang zong tampi kihel hi. Numei le pasal mawhna pen Pasian in a zakdah mahmah mawhna khat hi. Nupa pawlkhat pen ahi mah a kisaksak uh hangin Pasian min tawh pumkhat suahna nei lo uh ahih manin Pasian in nu le pa mawhna a bawlbawlin ciamteh hi. Tua ahih manin pawlpi siate samin, siampite samin, Pasian mai-ah kitenna a thakin bawl le ama uh pai-in a dau uh pai pan ding hi. A nihna ah teek le mo vai. Mo cih pen sila hi lo hi. I tapa zi ahih manin i tanute tawh a kibangin bawl ding ahi hi. Nikten puansilh an nek tuidawn a kipan i tanute tawh a kibangin guat ding ahi hi. A dahhuai khatah tuhun ciangin nupi pawlkhat in mo deih lo ci mawk uh hi. Bang hang ahi tam? Amah a mo thak lai-a a teekte it lo ahih ciangin mo nei leh amah a bang ding sa hi. Amah bekin thu nei nuam, a ut banga a tatnop man le mo hoih lote gamtat zia a muh ciang a deih lo zong hi thei ding hi. I tanu it a, a teekte mai a muh ding i deih leh thu ngetsakin a gamtat zia ding zong hilh ding hi hang. Tanute a tamzaw in a nute sun hi. En mo hoih deih napi hang, i tanu pen a teekten na thuak lah mahmah thei hi. A thumna ah pianna nu le pa it ding. A nu ahih kei leh a pa a samsia mi peuhmah kithat ding hi. Samuel a lian 20 a neu 9, Siampi Laibu a lian 20 a neu 9na ah Topa min a gensia mipa kithat ding hi. Siampi Laibu a lian 24 a neu 16na ah Pasian a gensiate kithat ding hi. Nu le pa gensiate kithat ding ci hi. Tua ahih manin Pasian a thupit mahmah mah bangin nu le pa zong ei adingin thupi a i Pasian ahi hi. Pasian thu a um a kikhamisak pawlkhatte nu le pa pen bangmah in sim loin nu le pa lamsa inn sung pan nu le pa khawng hawlkhia gawpgawp uh cikziat huai lua hi ven. A nungta Pasian um lo napi-in nu le pa it cih pen ahi thei thu hi a, Pasian um napi-in nu le pa it lo cih pen piang thei lo hi. Ei Khristian ten kuate it ding i hi hiam? I nu le i pa, i sanggamte gen loh i galte nangawn i it ding ahi hi. Galte hi lo pianna nu le pa a it thei lote pen Pasian gen loh Satan in zong diksa lo ding hi. A muh theih a u a nau, a nu a pa a it kei leh a muh theih loh Pasian bangci-a it zo ding ahi hiam? Johan masa a lian 4 a neu 20na sungah i mu hi. Pianna nu le pate pen itin zahtak ding hi hang. Zomi nu le pate in tate i pattah siamlahna tampi om hi. Kawlte bang nu le pate zahtak zia siam mahmah uh hi. A nute a pate sangin a sangzaw ah tu ngei lo hi. A nu a pan thu hilhin a tai ciangin dawngse loin a vuak leh zong do ngiungeu lel hi. Thukkik sawm hileh zo mahmah ding hi. Nu le pate in tate pen ei sangin mun sangzaw ah tusak lo ding hi hang. Nikten puansilh a kipan vanzat tuamtuam zong ei a sangin a tam manzaw, a hoihzaw silhsak lo ding, zangsak lo ding hi hang. Tua bangin silhsak zangsak leng nu le pate hong demin hong simmawh nuam thei uh hi. A lina ah pianna nu le pa zahtak ding. Nu le pa in hong pattah khialh khak leh zong a siam loh man bek uh hi a, hong it veve hi. Nu le pa mawhsak nading le gensiat nading taten thu nei lo hi hang. Nu le pate bangzah takin hai-in mawlta leh gensia loin zahtak ding hi hang. Mi nupil, mi papilte tawh tehkak lo ding hi hang. Ei a dinga Pasian hong piak hi a, amau tung pan mahin i thupha ding hong luang ding hi. Nu le pa i khasiatsak leh i ma bing dinga, i lungdamsak leh i ma vang ding hi. Noah in zu khamin puansilh lo a om a tapa Ham in a muh ciangin a ute ko hi. Ham in zuau a gen hi lo hi. A pa in zu a kham mah, puan zong a silh lo mah hi. Ahi zongin a pa hoih lohna a gen manin samsiatna thuak hi. Piancil a lian 9 a neu 20 pan 27na sungah i mu hi. Tua ahih manin nute pate hoih lohna, hawmthawhnate gengen loin i hih theih zahin pahtawi-in lungdamsak zaw ding hi hang. Mo in a pasal tungah a teekte gensiasia-in a kisiatsak leh a pasal kenkil a zuatpihpih ahi hi. Ama lut ma-in a kilem innkuan pen ama lut ciangin a kilem kei leh tua mo in Pasian um ing a cih hangin numei gilo ahih lam kiphawk ta hen. Nu le pa, u le naute, nute pate sung panin a piang i hi a, Job a lian 10 a neu 10na, nu le pa pen i pianna zungpi ahi hi. Innkuan sungah nu le pa mah thu neisak ni. Nu le pa tungah thu nei nuam se kei ni. I zungpi i lotkhiat leh dinggaw ding hi hang, dingkeu ding hi hang. Tua ahih manin Pasian hong piak leitangah nuntak nuamsa i khansau theih nadingin i nu i pate a zahtak siam dingin Topa in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hi. Hong hehpihna kicing pawlpi khat om hi. Tua pawlpi Catholic pawlpi khat bek hi. Note thu hong zuite, kei thu hong zui hi. Hong nial mite hong sawlpa thu zong a nial hi. I suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Na khempeuh tawh kicing sakpa kicinna, kicinna tua pawlpi Khrist pumpi hi. A cil a pat panin tuni a tawntung a kip tawntung ding Catholic pawlpi hi. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Tua ni ciang mi tampi in, Topa aw, nangma min tawh dawite hawlkhia ing, hong ci ding. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note kong thei kei hi, ka ci ding hi. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawiten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Cidamna tawh kisai theihhuai thulu nuai-ah naunawi piakna hangin phattuamna tampi om cih thulu tawh kong gen ding hi. Kum simin naupangte nawipiak ding hanthotna in leitung bup-ah World Breastfeeding Week ci-in August ni 1 pan ni 7 ni sung kiciamteh hi. Hih pen naupangte nawi pia nuam loin bawngnawi vui khawng bek a pia nupite a tate uh nawitui a piakhuai zia le a kul zia a theih nadingin hanthotna ahi hi. Leitung bup pan mipilte genkhiatna ah nute nawitui pen naupang a dingin a hoih pen hi a, kum 1 a phak mateng piak hamtang ding ahih lam kilim gen mahmah hi. Kum 1 a phak masiah naupang a ding a kisam nutrient tuamtuamte pen a nu nawi sungah kihel khin ci hi. Leitung bup-ah naunawi pia ong khantoh semsem hangin nupi pawlkhat in a nawi uh a tate pia tuan lo a, bawngnawi vuite piapia lai uh hi ci hi. Naunawi piak pen a baih hi lo a, ahi zongin tate cidam nading khualna in piak teitei ding ahi hi. United States sunga om nupi khempeuh i 75% bangin naunawi tui piak ong kipankhia ta uh hi mah taleh a tate kha 6 khawng a phak ciangin 13% khawng bekin a nawitui uh piasuak bek hi ci hi. Bang hang hiam cihleh nupi pawlkhat nasep kuan kik uh a, nasepna pan naunawi piak hun ding cih bang kikhawl thei lo ahih man ahi hi. Pawlkhat leuleu ciangin naunawi a piak nop hangin maizum ahih kei leh nopsak lohna hamsatna tuamtuam a om hang ci hi. Nupi peuhmah in ta a neih khit ciangin nopsak le nopsak loh thu tawh kisai loin a tate nawi a piak ding pen thupi mahmah hi. Naupang nawi piakna hangin naupang a dingin phattuamna tampi a om banah a nu a dingin zong phattuamna tampi mah om veve hi. Naupang a dingin phattuamnate hih a nuai-a bang ahi hi. Bil sung natna, pneumonia kici tuap sung natna, khuak sung natnate pan dalsak hi. Sungtholh sungpai natna, natna ding tuamtuam pan dalsak hi. Allergic kici kilem lohna hangin cithak, asthma kici awm sung natna, cithak natnate ngah lo tuam hi. Thauna, thau luat mahmahnate kiamsak hi. A nu a dingin phattuamnate hih a nuai-a bang ahi hi. Nausuah natnate pan damsiangsak baih hi. Nawi cancer le naubu cancer natnate ngah baih lo tuam hi. Calcium kisapna hangin a piang thei guhngot natnate pan dalsak tuam hi. Naudalna na zat loh hangin nawi hoihtak na piak leh nau kihalsak hi. Naunawi piakna hangin i sung pan piang i tate phattuamna tampi a ngah ding ahih manin maizum ngaihsut loin tate nawitui khamtakin piak ding thupi mahmah hi. Naunawi piakna hangin phattuamna tampi om cih thu tawh kisai tua teng hi. Ka lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.